Утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗ Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине улшӑнусем кӗртессишӗн сасӑламалли кун. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ҫак ӗҫе темиҫе куна тӑсрӗҫ. Сасӑлав тапхӑрӗ ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Пите хупламалли хатӗр, ручка, перчетке. Сасӑлава хутшӑнакан пур ҫынна та ҫаксене параҫҫӗ. Суйлав участокӗнче вара хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Кашни ҫыннӑн ӳт температурине виҫеҫҫӗ, дезинфекцилеҫҫӗ. Суйлавӑн тӗп комиссийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, сасӑлава кунсерен суйлавҫӑсен 10% ытла хутшӑнса пырать. Тунтикун тӗлне Чӑваш Енре пурӑнакансен 40 ытла проценчӗ хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ ӗнтӗ, бюллетень ҫине паллӑ лартнӑ. Халӑх хастарлӑхӗ ялсенче ытларах палӑрать. Депутатсем, тӳре-шара, халӑх пӗрлӗхӗсемпе тӗрлӗ юхӑм пайташӗсем те суйлав лапамне пирвайхи кунсенчех ҫитрӗҫ. Чиркӳ тӗн ҫыннисем те ҫӗршывӑн тӗп саккунне кӗртекен ҫӗнӗлӗхсемшӗн. Патриарх Кирилл хӑй сассине панӑ чухне каларӗ, леш ӗмӗрхи 17-мӗш ҫултан пуҫласа ку таранччен Конституцинче сӑмах Турӑ пулманччӗ, халӗ ӑна кӳртнӗ. Ҫавӑн пирки вӑл сас парап терӗ. Тата ыттисем те унта пурӑннӑ нумай, ытларах чи кирли вӑл арҫынпа хӗрарӑм пӗр ҫемье туни, упӑшкапа арӑмӗ. Митрополит Тихон каланӑ пек 46 юсавсем ӗнтӗ улӑштармаллисем, улӑштарма мар ӗнтӗ, тата хушса хушмаллисем пур ӗнтӗ. Вӑт ҫавӑн пирки ҫавӑнпа пирӗн хамӑрӑн саса памалла. Чӑваш Енри мӑсӑльмансен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Мансур Хайбуллов та Конституцие кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем пирки хӑй шухӑшне палӑртрӗ. Сасӑлава хутшӑнасси пурин те тивӗҫӗ. Кашни харпӑр хӑйӗн саккунлӑ ирӗкӗпе усӑ курмаллах, терӗ хӑйӗн сассине панӑ хыҫҫӑн Мансур Максутович. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Александр Соловьев, Андрей Спиридонов, Дмитрий Скрипченко.